Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi pơdah. Anŭn hrơi anai mơi mơdĭt mông ƀơi kơmlă tăn hăng tơlơi dleh biă mă ñu lĕ mơ̆ng guah anai ƀơi mơđung kơ tơlơi asăp anai met wa. Anŭn lĕ tơlơi khăp pap rơkâo abih bang ană ƀuôn sang Dega ta lĕ yua mơi hmâo pơtai hrơi mông. Mơguah anai ƀu hmâo ôh tơlơi gun tăk mơ̆ng tơlơi hơdip grăp hrơi mông ră anai mơi hơdip čơt hại đi ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn tlam anai lĕ mơi hmâo tơm pơdŏng đĭ kơ tơlơi ră ruai. Lu ayŏng adơi ƀuôn sang ta yua kơ wơh rĭ kơmơi, đa ră ruai arăng mă lŏn ala, đa kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan anai lĕ ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆ tăm yơh ñu mă glai ană hma pơdai čư̆ čan čar kơmar ta anai. Anŭn hma pơdai ta anai lĕ ñu nao kiăng nao mă lŏn ñu ƀu hmâo nao găn. Nao ngă nao čăm ƀing ană ƀuôn sang ta ñu nao mă glai hiư̆m pă ñu djă nao kơyâo ñu. Ñu iâu cây kéo ƀôdah cây bịt đạn. Kơyâo anŭn ñu nao pla mơ̆ng krah hma ih ta đa pơ blang ih. Hlâo tih lĕ ƀing kiểm lâm. Ñu nao mă lŏn ih lĕ ñu puč pơ blang ih. Tăp năng ñu nao čuh thua ih. Rơnŭk hlâo dih. Samơ̆ anai dơ̆ng ñu ngă rơnŭk mơneč phrâo anai lĕ ñu ƀu hmâo puč pơ blang ih, ñu kăn čuh thua ih lĕ mơ̆. Hiư̆m pă ñu ngă, ñu djă kơyâo ñu nao pla mơ̆ng rŏh hma ih, mơ̆ng lăm hma ih anai yơh. Pơ tơdah ih puč kơyâo ñu anŭn, hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ ih phá tài sản của nhà nước. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ lŏn nhà nước, anŭn ih dưi ngă hma, mơi dưi pla mơ̆. Samơ̆ čang čai kơyâo mơi dŏ anet anai ñu lĕ. Ih ngă hma ih ngă, samơ̆ kơyâo mơi lĕ. Ih anăm puč lĕ ih anăm čŏng lĕ mơ̆. Tơdah ih čŏng, tơdah ih puč. Tơlơi anŭn lĕ ih soh tơlơi phiăn, lĕ arăng hmâo tơlơi kơ arăng mă krư̆ ih yơh. Tăp năng arăng phak prăk ih, hăp phŭn 2 triệu. Kơyâo ñu, ñu phrâo čơnăt đĭ anŭn, ih ƀuh yơh. Anŭn ană ƀuôn sang ta arăng nao tơña kơ ñu hiư̆m pă lĕ, ñu lĕ yua hlâo dih ñu ƀuh lĕ mơneč, ñu thâo lĕ kơ ană lĕ hlâo dih hiư̆m tăm. Arăng đăng đĭ video, arăng mă rup ñu jah, ñu puč pơ blang, tăp năng čuh pơ̆k čuh hma, hơnai ñu mơ̆ ngă anŭn tah. Yua ñu ngă lĕ anŭn hlâo dih lĕ ñu soh tơlơi phiăn kơ ană mơnuih, ƀơi arăng pơdah ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Ñu thâo, ñu ƀuh tơlơi anŭn lĕ ñu ƀu song ngă tơlơi anŭn tah. Ră anai ñu hmâo ngă anŭn mơsĕ anŭn ôh. Ră anai lĕ kơ ñu mă kơnăm pla. Tơdah ih ngă soh, ih nao puč pơ blang, puč kơyâo ñu anŭn lĕ, čŏng hĭ kơyâo ñu lĕ. Hiư̆m pă ñu phak prăk ih, leh dơ̆ng ñu mă nao krư̆ ih. Mơneč ñu. Anŭn tơdah lĕ hiư̆m pă lĕ ih pla hma mơi, anai lŏn lĕ lŏn ƀu djơ̆ lŏn ƀơ̆ng ih ôh, lŏn lĕ nhà nước ñu lĕ. Mơsĕ anŭn mơ̆ kơ lŏn nhà nước hiư̆m mơi ta ƀuh. Ñu pla, yua anŭn gah anih kơring plơi Hra. Gah plơi Hra anŭn lĕ lu hmâo 70 boh kơ sang arăng mă lŏn ala. Leh dơ̆ng pla kơyâo mơ̆ng hma. Ñu mơ̆ kăn puč pơ blang ih, leh dơ̆ng ñu kăn čuh pơ̆k ih lĕ mơ̆ ră anai dơ̆ng. Ñu nao pla kơ̆t ñu pơkiăng nao mơnơ̆ng mơnuă ñu nao pla yơh. Nao pla mơ̆ng hma anŭn yơh. Ñu iâu cây lâu năm ñu lĕ. Kơyâo anet ih kơ ngă yơh ñu lĕ. Hma ih, ih pla tak tŭ, pla pơ blang tŭ, pla tui lĕ ih kiăng pla. Samơ̆ kơyâo mơi anai ih ƀu dưi puč ôh. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai jing lŏn ala, anai jing lŏn ala ñu yơh jing. Anai ană ƀuôn sang ta hơnai ƀu thâo nao ngă ah. Hơnai lah hơpŏh plơi gah anih kơring plơi Hra, plơi Hra. Tlâo čô ayŏng adơi ñu lĕ arăng lơi sơmă krư̆, yua lĕ puč kơyâo arăng pla mơ̆ng hma tơgơ̆. Yua anŭn yơh ƀuôn sang ah. Ta ƀuh hling hlang mă tơlơi mơneč Yuan anai. Yuan ñu thâo hrơi rơm brơi blem dih ñu ƀuh leh. Kơ̆t ñu čuh pơ̆k anai, ñu puč pơ blang anai. Ñu kuang hrĕ anai. Arăng hmâo rup, hmâo video anai lĕ. Arăng đăng đĭ anŭn mơ̆ng thế giới anai arăng iâu tui ñu lĕ ñu jing ñu lui hĭ leh mơneč anŭn, jing ñu yua mơneč mơ̆ng kăn tơp anai. Anŭn anai hơnai dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn ñu dưi ngă tơlơi anŭn, ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ, sang jing. Kơ tơlơi hơdip ih hăng Yuan. Kơnơ̆ng kơ tơña rai kơ mơi lĕ, hơbĭn bruă jing, hơbĭn bruă kiăng, pă Mi mơsĕ, pă Việt Nam mơsĕ. Yua kơ tơlơi jing, tơlơi kiăng, ƀu djơ̆ Mi Prăng brơi ta đôč đač ôh. Tơlơi anai yua kơ ta pô. Yua kơ lĕ găp hrơi mông. Guah janh janh, tlam janh janh, mơi mơtă ruă ruê, mơtă mơtăn. Mơi pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ pơsur tơ ih. Leh kơ anŭn plư tơ ih ôh, abih bang bruă brơi tơ ih mưn tơlơi hơdip tơ ih. Ră anai ƀu hmâo pô hlơi ôh. Kiăng bia tơdah ta đaŏ Ơi Adai, Ơi Adai kăn plĕ nao brơi kơ săk nao mơ̆. Ơi Adai kăn brơi rơmô kơbao mơ̆ng ngŏ nao mơ̆, djru ih. Ơi Adai brơi yua mơ̆ng tơlơi hơgŏm, ih thâo leh. Ta đaŏ Ơi Adai ta thâo yơh. Ta mĭn lĕ ƀuh kâo đaŏ Ơi Adai, Ơi Adai djru kâo lah, brơi prăk, brơi, ta brơi prăk mơ̆ng ngŏ plĕ tơdŭng, ta yơh plĕ bia ta anŭn hă, mơ̆ ôh. Ơi Adai brơi ih hmâo pran jua anai, Ơi Adai ih hmâo tơlơi pơmĭn anai, Ơi Adai brơi ih thâo pơhiăp anai, Ơi Adai brơi ih ñang pral, ih rơbat hyu pơdih anai. Ih mă bruă. Ƀơi anŭn Ơi Adai brơi tơlơi pơyơr. Bruă ngă anŭn. Samơ̆ anai dŏ kơmơi dŏ hmư̆ arăng ayŏng adơi ƀôn sang tơgơ̆n Mi yơh, Liên Hợp Quốc yơh. Arăng pia tơhan NATO anai blah Yuan. Hiư̆m pă tơlơi anai ih hmư̆, ih hmư̆ găl mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ñu ta ƀuh biă mă tơdah ta mơnuih hmâo tơlơi pơmĭn, tơdah ta hmâo tơlơi thâo hluh. Ta ƀu djơ̆ pơmĭn tui anŭn ôh. Prăng Mi ñu hmâo hưt hmâo rơbeh ôh met wa. Ñu ngă ñu hĭ hluh luật quốc tế yơh. Ih ƀuh tổng thống Mi, tơm rơnŭk tổng thống Mi, arăng mă bruă yơh mơ̆ng tơlơi phiăn quốc tế, luật quốc tế. Luật quốc tế yơh mă hơjâo tổng thống anŭn luật tổng thống hmâo ôh. Luật anŭn luật tôm klôm mơnuih, ñu iâu luật quốc tế anŭn. Ñu iâu hội đồng tơpul, NATO hiư̆m NATO tơpul mơ̆n. Ñu iâu khối NATO, yua kơ pia khối NATO, brơi ta thâo. Ta mĭn lĕ ƀuh Mi, ñu tổng thống Mi, Trump hă, Joe Biden hă, ñu tơlơi dưi abih bang hmâo. Ñu mă bruă kiăng đơi yơh luật quốc tế mơ̆n. Tơdah ñu soh tơlơi phiăn tơ̆ ñu ƀă, rĭm čar rĭm čar dưi ngă kơ ñu. Yua kơ lĕ ñu hmâo ƀuăn lĕ ƀơi luật tơlơi phiăn anŭn. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ană ƀôn sang Đêga ta lĕ tăm kơnang kơ Mi yơh. Mi ngă pơkơtan ta, Mi blah pơkơtan ƀu. Rơnŭk đưm dih, rơnŭk thời chiến tranh, ñu pha mơ̆n. Rơnŭk ta anai Yuan iâu thời bình. Tơlơi hăng tơlơi geh găl. Dih rơnŭk đưm dih, rơnŭk đưm dih, rơnŭk xâm lược, xâm lăng ñu pha ra. Dah tơlơi đaŏ ñu iâu anŭn thời ân điển. Yua kơ ta lĕ abih bang bruă brơi thâo pơmĭn ră anai. Tơlơi hơdip ta lĕ, ta ngă kah ta hmâo. Ta nao kah ta truh, ta hiăp kah ta rơmơ̆ng. Yua anŭn yơh kơ tơlơi tŭm klum lĕ mơ̆ng hrơi tơm brơi blan abih ta dŏ čang kơ arăng hmâo. Pô phat kơđi ih lăng wĕ. Huĭ ta kơ pơmô tô pơ čar Mi lĕ ataih đơi. Ih lăng lĕ pô phat kơđi mô tô ñu khua plơi. Pô phat kơđi. Yua mơ̆ ñu rơyuh djăp sang kiăng phat kơđi sa plơi dih sang anai. Hmâo ôh. Met wa. Pô ƀai hmâo tơlơi rŭng pô anŭn yơh, ur anai iâu anai kơwưh pô phat kơđi. Pô phat kơđi nao yơh. Tui anŭn dah pô tơlơi ngui, tơlơi čuă ngui ngui. Tăm triam sĕ mơ̆, ñu pơkhăp kăp ñu hiư̆m pă. Arăng pơkiaŏ kông, arăng pơkiaŏ nao, anai tơña kông lian, kiăng kông lian, anai tơña anŭn kơ lĕ. Pơ anai ană ƀôn sang ta kơ ƀuh anai lĕ čruk lian yơh. Tơlơi pơhiăp, tơlơi pơmĭn tơ ñu. Ta ƀu hmâo ngă tah čang yơh. Ơi Adai ngă pơ kơ ta. Lĕ tơ̆ng Mi ƀuh Mi djru pơ kơ ta. Yuan ta rơblah hai Yuan. Ta kơ dŏ anih, bruă ta kiăng 2001 lĕ yơh. Tơm anŭn yơh ta. Ih ƀuh yơh. Tơlơi pơhiăp anŭn lĕ tơlơi pơhiăp pơdjai ană ƀôn sang ƀu pă. Ñu lĕ gih lui ƀing ngă, gih ngă ană pơdjai ană ƀôn sang lah, gih pơčut ană ƀôn sang. Tơlơi ih mô tô, tơlơi pơhiăp hăng ƀu pơhiăp ƀai hơdip. Dŏ kơnăm pơhiăp anŭn dŏ hơdip kơ anŭn met wa. Dŏ ƀu pơhiăp dŏ djai kơ anŭn. Tơlơi đaŏ kơ kaĭ mơ̆, tơlơi đaŏ ƀai thâo pơ̆k, tơlơi đaŏ hơdip, tơlơi đaŏ ƀai thâo pơ̆k, tơlơi đaŏ djai. Ta pơmĭn lăng abih bang anŭn hmâo tơlơi rơgơi, hmâo tơlơi pơmĭn tha drơi leh đaŏ ơi, đaŏ miet arăng, đaŏ wa arăng, đaŏ nŏng arăng. Hiư̆m pă lĕ tơlơi pơmĭn ta anŭn mơi ƀu thâo lĕ tơdah. Tơdah mơi ruai lu biă ƀing ih lĕ mơi mưč. Tơdah mơi hiăp lu biă ƀing ih lĕ mơi mčŭt. Mơi mơ̆ mčŭt ôh met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Abih bang bruă brơi ta ih mưn, ta mưn. Ta ră anai dah hơdip jing jai, ta lĕ hmâo lĕ, ta mă bruă pơ ană čô ta lah. Mă bruă ană biă ta lah, ta ƀu hmâo kơ. Pơ ta mă bruă ană biă ană čô kơ ta kiăng ngă. Kơ ta kiăng huă soi anai yơh. Brơi ană ta huă pơ ta, čô ta huă pơ ta. Mơ̆ ta ngă pơ ñu anai yơh. Tui kâo pô ră anai mơi đuaĭ pơ Thái anai, mơi đuaĭ mơi kiăng ngă bruă đĭ ƀôn sang tăm yơh. Kiăng tơlơi rơngai kơ ta pô, kâo pô ƀuh. Ƀu djơ̆ ôh lĕ kâo ngă bruă kiăng kơ čô kâo ƀuh lŏn čar hmâo. Tơdah lĕ kâo mĭn tơ anŭn kâo kiăng kơ ai kơ dŏ pơ sang mơ̆ kơ hmâo tơpai ñu pai anai yơh. Hmâo kơphê ñu pai dŏ sang yơh. Kơ hrơi djai djai kơ. Brơi čô kơ ngă mă anai yơh. Tơlơi pơhiăp anŭn lĕ, tơlơi pơhiăp kŏ klô ƀing hiăp anŭn lĕ jing ñu mŭt asâo Yuan lĕ met wa. Hlơi ƀing dŏ wơ̆t dŏ Việt Nam kơ kaĭ, wơ̆t dŏ pơ Thái mơsĕ mơ̆n, wơ̆t dŏ pơ Mi mơsĕ mơ̆n. Hlơi ƀu kiăng pơhiăp đĭ ôh, hlơi ƀu pơhiăp ôh. Huĭ ră thâo, huĭ ră ƀuh anŭn ƀing ñu anŭn mă bruă kơ ană Yuan yơh. Ih anŭn mơi anŭn lĕ ñu kâo ƀu hiăp ôh lah, kâo lĕ ngă bruă ană ƀôn sang mơ̆n. Anŭn ih pơhiăp, ƀu hiăp anŭn lĕ. Anŭn ih pơtah tai arăng lĕ, ƀing ih lĕ mă bruă asâo Yuan. Yuan tơ anŭn lĕ, Yuan ñu lĕ ñu tui hrơi. Yuan pia ñu kéo thời gian. Ñu kiăng ƀrư̆ djai tui, ƀrư̆ či ƀing rơgơi kơhnâo kơhnăk djai tui, tha djai tui. Ih lăng ană biă ta anai. Ñu thâo đĭ čar, ñu ƀu thâo. Ƀing dŏ pơ Mi kơ kaĭ, dŏ pơ Thái kơ, ană biă dŏ plơi pla Việt Nam ñu mơsĕ mơ̆n. Lĕ anai luh đăm plư yơh. Yun suang nao, đa ñum ma túy, đa yua thuốc lắc, lu mơta yơh. Kơ lĕ kơnăp ñu thâo ƀuh ôh. Thâo mă kơƀah sai huă ñu ƀơ̆ng ñu ur. Tơ anŭn yơh. Pơ kơ tơlơi lŏn čar, thâo mơ̆ ñu ƀu thâo tah. Yua kơ lĕ. Amĭ ama ñu lĕ ƀu pơgơ̆r ôh. Ñu thâo arăng ngă tơjuă, ñu ƀuh arăng mă lŏn ñu, ƀuh arăng krư̆ miêt ană ayŏng adơi ñu. Samơ̆ hiư̆m pă ñu či pơkơdơ̆ng. Ñu ƀu thâo hơdră pơkơdơ̆ng ôh. Nao ƀơi ngŏ Yuan, nao pơ yŭ Yuan, Yuan sel đôč. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn abih bang bruă tơlơi brơi ta pơmĭn. Anŭn kâo khăp pap abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ta ih hmư̆ mơi yơh lĕ anai lĕ, ƀu djơ̆ mơi hiăp tôm klôm ôh ayŏng adơi ah, rơkâo met wa khŏm đôn. Mơi pơhiăp anai lĕ, tơm ƀing mă bruă kơnŏ Yuan anŭn. Tơm ƀing brưh kơ mơi mač ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta. Tơm lĕ ƀu hmâo krŭ ta, tơgơ̆n Ơi Adai. Tơm ƀing hiăp ta hmâo nao ta brơi Mi Prăng blah pơ kơ ta. Ƀing anŭn lĕ gih anăm hmư̆ ôh. Ƀing anŭn lĕ ƀing kơnŏ Yuan yơh. Ƀing anŭn lĕ tơdah ñu hiăp đĭ lĕ, huĭ ñu či klĕ Việt Nam dơ̆ng huĭ arăng thâo kơ ñu. Anŭn met wa. Ñu pơmĭn lĕ bruă ƀu thâo jing ôh, yua anŭn ñu pơhiăp, anŭn ñu găn hĭ abih bang. Huĭ ñu dah ta hiăp ñu lĕ ảnh hưởng kơ ñu. Dŏ ảnh hưởng ah. Ƀu hmâo ảnh hưởng ôh met wa. Bruă ñu lĕ ñu huă ñu tơlơi, ta huă ta tơlơi. Tui kơ mơi pơhiăp anai. Tơdah kơnuk kơna ngă sat kơ mơi, mơi kơ ñu, ñu mơi sang anŏ ñu. Hmâo ôh, tui kơ dŏ Việt Nam hlâo ta kơ tơm wăt kơ mă kơ. Hmâo mă hruh mơi tơm ayŏng ƀôn sang Đêga ta ƀing djru anai mă. Hmâo ôh. Kơnơ̆ng sang anŏ kơ pô ayŏng ta ƀôn sang. Ƀah lĕ tơlơi pơhiăp lĕ gum gôp ƀu hmâo ôh kơ ƀuh. Lŏm ta hăng tơlơi mưč thâo pơdjai hơdră đôč ană ƀôn sang Đêga ta. Tơl kơ tơbiă pơrơngiă kơ ƀuh lŏm ta ayŏng adơi ƀôn sang. Lu mơ̆n mơnuih thâo khăp ƀôn sang, thâo wai lăng brơi kơ mơi, thâo tŭ ču lŏm kơ mơi. Pơ ƀing ngă kơnŏ, kơnŏ ƀơi ñu. Ƀing hiăp ƀlŏr, ƀlŏr ƀơi ñu. Ƀing pơčŭt, pơčŭt ƀơi ñu. Samơ̆ tơlơi anŭn mơi ƀu lăng kơ ñu ôh met wa. Mơi lăng kơ abih bang met wa khŏm tuan ta. Thâo pơlir, thâo gum gôp, anŭn mơi hơ̆k mơak mă. Tơm ayŏng adơi wơ̆t tơ dŏ Việt Nam dah hmâo tơlơi gum gôp. Lĕ dŏ pơ Thái, lĕ dŏ pơ Mi dih, mơi hơ̆k mơak mơi hmư̆ tơlơi gum gôp, thâo djru, mơdah đĭ tơlơi soh Yuan. Bơni ƀôn sang, lĕ Jrai New Free, mơčih tơlơi yit lĕ. Bơni rơbat anih rơbat plei. Hai người, hai.